Серди калшамя кой кердачхаме в выпуске эфире. Латса дозит, лархамедал кердерш. Республики Халли Жорж объекташ хожж халар мехда евкор Юнус Беки Россия юхкар ецер промышленный министерство Викол Овсянников Дмитрий. Бизнес баконец лидер. Предприниматель судя шаштах и хожрейт да ихар ведомство штук ерч комиссии. спорт яqet сяqat сакотову. Тахан сакачав Туркия мехдай хачу дуня хол штук ерч мукалтову учи хашкда хват шлам карту в колой. Молобики ханс халия даюляч энергии комбеш сердолужил оборудование архитектур завода тохкомбеш халар мехкада евкор Юнус Беки Россия юхкар ецер промышленный министерство Викол Овсянников Дмитрий. Азия колбасет Кавказии халк цахан лаклархам был объект. Это завод Богбед Аюлерц веймехка аштелаларч регион ашт малапай тобудуц Султыгова Абас. Мехкдятив Куров Юнусбека Цхан федеральный центр Вен Хэш Овсянников Дмитрий завод мышт халью тохкужвар. Эсхал югал республик социально-экономической дига ахарц иочи федеральной сырьевой программах. По производству энергосберегающих приборов оборудование закуплено 100%, находится на территории республики. Вот по завершению строительно-монтажных работ на этом мы начнем сразу же монтаж оборудования. Это сэндвич-панели везде, да? И сэндвич-панели тоже, вот они сегодня уже первые поставки должны начать. Ну, то есть скорость возведения у вас резко возрастет. Увеличили, да. И до конца апреля мы полностью завершим строительно-монтажные работы. Хан сваиш отъеш производственный цех хуёлча цунлар диолар қуачыжду оқызырчы ляхтын куцетер куеш. Гышлан хочедук болхлы техника юк изай оқызыр болхыж елач ханчық чықтақырды. Монтаж зданий это хан юдук лахтыш. В основном металлоконструкция есть монтаж. И административное здание, да, здание на стадии отделки это уже. Болх в сентябре строительный был оболтка. Оборудование монтируем до конца года. Пусконаладочные работы, там, монтаж оборудования до конца года, после строительно-монтажной работы. Мы договариваемся с поставщиками оборудования, которые непосредственно, у них есть технология производства и продажи дальнейшей продукции. И, соответственно, здесь уже будет отрабатываться вопрос, чтобы наша продукция тоже вот с помощью госкорпорации Ростех уже в дальнейшем уже на рынок и российский, также и за пределами России, чтобы эта вся продукция уходила. Белгл дидезжды яргышлы ечк эхегерях дукабырж моглбек бахар хойборт. Окус хойолчы производство башлан теркуеш, цердухлыры вайзамы дикайол систем охтиги. Узватер дикай камеры пожарная система ухта болидовский яхжу системе с болидовской системе уздикай ухта. Чакдан ханстре практически был истебан бам кабель дачк бахабо масна. Ханзер отдел что белхждан чуда оборудование давайте гео. Археж дахтер оборудование отдел кшелц. يرحيه جو زبود دوي أشر ديال أندليا تشقيق يجي تغيير زبود وتشقيق مدالنجا более 600 метров болхош метриш хуги. Дагы звол коиндикеде аз развитие города хуги, так наха болби метриш хуги. Диал Анделия заводу ошер чекак ежи. Предприятие Шара Кобя Эзер Сугар Ежи, Ебя Эзер филаментный светодиодный лампаж архицеги. Планах от Бя Пейтб Бах Бя миллион сом. Импортный дырыштмехтил товарищ архицера политик Луархам Бах Халарах, Ерзавод Бог Биюли Ругодит Д филаментные светодиодные лампы рынок Халгис. Облбеседка Кавказе Ерса на производство Каяц. Султыгова Хава Героев Аслан Кертхамыш. Дахо евкор Юнусбек веймех беныч хашец Овсянников Дмитрий цвахалар эльюрт барцкаш тегерцех халер булх дамаш потхаш. Ши азриди тлашер халия даюли аз объект يلا чханчу далу гёлыш вал демугаду ацшка хегеш баболхой. Хэтгышлу халиж марити барцкаш тег машинаж цудяqi солин мел иш бул квачым ханзли алжбеб. Дугутста корреспондент. Галгачиц илч барцкаштегер объединение Овсянников Дмитрий Духил мягкий турхиден дат сындухил денет халхур угстига бири барцкаш я их курткаш ахкан блузаш хатига галгай гозынчиш. Вот это мы производим. أهل يرت برسقش تجر объединение غشلو حليش يقعد قحي قدو بوخلو عملش بريسبублик Качгородышк. Обучение проходит в станице Троицкой, обучение проходит в Сагавшах,
На сегодняшний день обучено более 200 женщин. Вот. Продукция эта как раз выпускается там. Галгайши цилч барсгаш тигр объединение гышлош хали юлящие зардит лахчер федеральной целевой программ квачежеш. За предприятиен лярха тойзер квадратный метр лят квастят республик Эггар Дуканах Бахач районе. Таханарчден у объекте кахегажи массих бригад гышлон техник. Иристи яхардух был хлоц хади муко 20 кахегажбы. Хат барсгаш тигр лярха ялг бязамын барсгаш тиг машиныш гон был квачим бы предприятий складышк. Я объект ханзе тонж качады то. Тонж хадеш доктор АБК производственный корпус еще на. Был заняты 48 человек был без. Единственный техник шикарный сугой ялж закрыл был же бульдозерия. Шико юатсыш объект хали республик дуах соғытды. Барсгаш тигр еқер хатсу со юақы предприятий жвай республики царшавал яц. Дақ барсгаш тигр ждуал юақы юац этилеш марияц. Керт хали жил барсгаш тигр объединение шибуарымцы қахекторонцы нясриханы штрикотажны фабрик буарами хоге. Хат барсгаш бирышты буақычан тигідді. Миржева Феридет Шеварина, Миржев Рамзан, Керт Хуамыш. شيقة هيجم بقون استحبولش فاشتي هذا حديث دكومنتش ملاج دخر صديقي عدل دعي ليزيال يوزي كيرتيلياتsa حلخ الريت تطير تديحر ведомство штيقيرش комиссии. هذا бизнес بقون سليلش باز предпринимателش وقنياقة بيخ بتابلي تياق زلاتسوتا يبتوحكم دحش دوا وطوق جدبع ليرسار وشي بولخ صحيقة يتغرغن السجات. Дохлт юрт вест кайгарга индивидуальный предприниматель. Кахегаш цар лил замик тикельгиш машинил мохтигаш кайрыш. Сунца юрт хоша дика гохул. Судеша адл арязды бакды. Законец нис дети кахегар куцыш яха хахтырыш от укыз. Налогаш елар буарым гехтыры ладырбы. Цуха гойт вейцегар замик бизнес лилерыш бок олар ерет ерцахылар. Саболчан закон чулатсын болзац. Вукчаны мич бах без хат. Налогу учет Аллахти хажи етинож тикаш хамаж регистрацию лжияти бог абул бапо хана налоговое поступление шкезги регистрация юач объекты же ханс о районе тан хахо жолжу информация эштарден я бог без доход лярхачи ведомство шюкер комиссии юк ибо налоговую службу бахар хой кахегама центра викалаш юрт дей эштерей дахош юл нясрен район администрации бохлуш духачти кайдей тaqachti бацер судухет юрт даз берегечи шо юртарчи предприниматели что ваша хейтер алышдыр цар хоно шелил биш бабол хода халха бох бош сан иш васак хоно إجداء وخش كارد إنسان نارد وخش ليل بيز بواش وخصان رزستي دي شديد يزرشون دبلنيتنا صار هنا أتوخ بوش ده هم أخان غنش أن أرد أن متخن أزمواس. أجر دحق دولة الخضر ده نلوجش داتسيلر تكاشت الله تشيله تقبل يتسمق بين تسخلر شو ماك في إسلام شيء قاش ده رش دختك برخشو حلق حيلاي قحيجم تسنترو شيء زرت حيت لخشر سبسيدي دنا تسنتك يحقق يجولش شيء قحيجم قوتش أخلي ترترو يرقاتش دوتسو تخنشين بيك سيخون تدبح قلار خط предприниматель. Документы в основном у меня все есть. Единственное, за этот год налоговый я не получил патент. Этот вопрос тоже решен. يرتخن ريد профилактический лархис تحنينا بيخ بيئة أزردي أساقوالت وقص حار структура توخ شوشي دياقي أرغيول официальный كياختش دي دوزي تخلن زدك دواتش دокументаж ваших тухора فوق قواتش دي ديز ما خادين حق داخت تخوش بوخ مشت بيست تخوش داخت учета مشت وقت بيست تخوش اشت سانداخ داخت هيخر دي ايش شو نوصل دي داخت تغن داخو بيبوخ ببولش هنا اشتين مجويدنستن جروبي حياة حوت يعني يبوخ مصنع ريوني استباط ويرتواش قشرت بيبيجبو يبوخ بالص ديني موحتي بلغل ليش توخكش объект مصنع دينا проверку геологии نجحسن سرچا комиссии но консультация шлуш حق دوغجنو قستل دويت حق налоговой службы готухды закон барами юаца чыгышлон дяшты حتى административная коммуникация юаца жбутабацыш Манкиева Индира Евлоева Зарема Цуров Рахман Керт Хуамыш Моғыл беке яғач бұлгучыва ғанегір телефон бұзымы ғол лотқа беніп қателі радио компания. Яқышсы го яғчы ұқын пөрмет ситуацияшы газ ағдол дейқырды яғаш пенсиек алхеждуцын. Ханет сыға газывы шөтчік латты же цуға гөйтчін тер көтсейш, шуаш отпяч бармақ вешті ялч норматива дадуақ газывы служба болғыш яқышсы гігір дейқыр. Зғыл қышты оттыр бахын тоқ кышқалар мұгышқова залина.
شي دنيا نشدها خاتش ديز قيقا شرا بلغوچي وخاني دوق خلون جليني شي يوحق اللي بارجش تستصقوي اخت زاميجيشت انشي لوري غيرت اس تو دول ديجوي ابيرج ده زاميج دوج خان دينز بويله دسا بغدا كيجر خوي ارح ديشش خنا بتسويق اخاني تحيا خاي بغدا هندي شي خايتون غازوي служба ياخ چو دادلو دوق دي قردالتونك سرجم صدق عطاني اشقاد تزلش تخنحنا وخادخش لقلد ديتي ها تاخذ قاس خلص ذات يلام باجيز ميوين خي ديزج مدي دادا خاتشر أبريل بيت دين سونغازا باغ مخ ياجي چو داتش نرمتيوا يوشت الچي شوي служба أهت بيچ بار مغدالور تونتغ أهتيا غازوي شوچ كيول شهر حتى تونكرد چبوغ نشتنيسة غاز ياجر دي قريلوه هر بيت شي شوچ كترغوي تمشها إيتا كمونالن службе دادل بغدا خاني اسقوچ دي أهتو بات ستسگوش خلره نغاسنا улови и дизел и социально бол хлоца хлч سشكبت بين بيتريب زوكل جاتر ها سودك خول زكون خول دودر زوغر خول مشي الفد ملدي هز باج زين تقل صابر Газовый счетчик какой-то мыш коммунальной службе дацулуш и ничего халхрчака бета газ юагера бором бета ляр хачиюк эрчикуца отбу цут эхал юагера нормативех лар. Вот до 25-го гара бета числа ли вы показали счетчики за дайлиежи. Да хомогу жуачу сахцрандер эш хай хабат тиной квадратури валцар по квадратуре начисля дятся. Но сехан изначально хабим, су издалек чидая, да, зметик ниса ауатик гон, суху касагит диеса. مغلبك социально алышан отделение булгучева хани вахрах хамхац, тагатырышты камера халхышкы жоп далы тыгынзырцар. Ханс счетчик угойты чубары ма юг дали архай цуяги газ, багды из от бя чубары мол дукагье, хани яхы чыц аг пишки жлат, цар газ дука юагю газовый котел юаги чунзистыч. Абонента норматив хани брейт пятым. Брейт пятым хани норматив с апреля месяца хатига, так как показания отсутствуют идеально. Абонент обязанности есть показания хаштил. Показания всех хабяха акт осмотра эффекта фиксации хаяй. Таган латчо показания абонента 1500 рублей откитат. Ши норматив дука откитаться, так как прибор учета газа все показывает, расход мели подымалды. Ердош тохкаш гуч дианат булгучева хани газовый служба нок остқы бятум дадал диз жөлк. Ду царех изди қырцоқ харчат ши эзердит лах шохылля суд соцамах. Пенсионерка гыра хар бяттат априт процент пенсик ыл соцду. Судебный перстопа жаха чо с оттами куцда Газпрома ахчаж дадал диз рихақ эхлордеш. Цабағды хани цу суд соцамах валхам خوشیات. حوجل إصحدل ديتي عند السجناء بحكاية يا إشتوشنا مش حيجو تخرج يا غاس سي أخش حوخش سي بينتي دي حوخش مش حيجو صغير بطايرة حل بختش يرجع تنحكي بنتنوني حل بخش صارت أخ إشت حيجو يعني لا دا تاخد دقة زيروش خلصليل صك مشو يعني دعيني سو تريد دوايش عدن شو تحق سق وقت واس حشون تجي أخ أدو قدات الحق ثانيا يا كيف تنتج داتسو كيف تنتج خاطر حلقة يردق صوعة تيخا بدي سيت فيو خاص ديا Закона жоплужварт уацышт ица социм боғынца могы бежбы шикуц лордеч. Цадали судья ола жоплужвар судебный қетачи елге хоушия хац вағыш иче. Шузлагдали шит уацыш судебный қетачи дай хары рязвали. Бағда цутей пар заявление булгучева хани еняц. Уқыз хатыр отмышт ғоги бәрсі дайны цхаяқ юақсық судья. Хәті судебный перстопыш алыр суд хурқлырақ хуам цунгдабан бар ән. Постановление о возбуждении вынести я судьи Курхочин даяхтай, взыскатель даяхтай. В течение 5 дней уведомить я и должник уведомление производства жюалжи. Дада хачер октябрь бет денс булгучева хани пенсиях алхуждат шит бятум ахч. Иш дахо худды изди қырдадан далц. Хани докти шайы шимогыш цықылыра әту буатсу жисыр. Нагасын баргышты сагу желари масна инстансышки яха. Дош тоқ кыдыр ши алырцу. Хоудыр ши кілгміч аязду. Бағды қыл ішт әтай. Цудуха хани ыссыны болчы қычары вақыры әту тишабы царнгуна нисбені чынахақ.
Могушкова Залина Дасхоев Ильяс Кертхамыш. سبورت تاقي تاقة سكوتلو وقبيت حلقة دينوشك تركي ميك دايحاج موقل تغرية وجيهاش كداق واتشان ويت إخزا سبورتسمين كارتويف كالوي تخن سقاتشاف مغاس ايربورت يتسندوح البخابر غرقل نخ نوقستي ترينيرش اشتغطا سيومش نتوابا خلارتك كالوي زدتو ميت الجيقاي دوني نخلق رشتيقي موقل تغرية يوش تدايحاج تورنيري وقالمبيسكي شر حلقة شيداق يتاج صياحاش فينالنا لتر دحوش دق باش هلو يتاج أزربيجانيش سبورتسمينا كوتلو دايني ويميخ خوچو كالوي هانس بقوي مارت بيتخوجوش يوروب چمبيونات يداقلاتس هتسيكياتو بالر حاجة برازيل دا حجوج أولمبيادا يوقي وغوز Соревнования бекшакани на Европу попасть, да, то ханз на Европу, конечно, тут куда ландали, со сборы саха до Европы, так Европа, вот гусо после Европы, их подготовительный процесс и на Олимпийские игры непосредственно уже. В республике борьба حاليا ханз تحت يوخ بيرشت أكان стимулي قز كلوي بريمير بتساندي اشتو كورت والرا عندي الأولمبياد وهرا تغن وريسبوبليكي يتساوي بوتيوف كيولش أولمبيس إيجرش دالي عندي بوتيوف شو كيولش جدا يستجبوا وولنيكش با كلاسيكش با لتبولش أولمبيس إيجرش إنه هذا شكله تعود جا وين مسانا ديك داس دالي عندي أولمبيس إيجرش مدالي وقت جان خيتسون ومسا دالي عندي بولخو بابا ويقوش بارشت إحز ديال كوتش كيرت داخر قمن حل دوزر اسقيتر اجدشاش كيرتي لياتسان ياسريتش اقرار نتيحنيكو ميش ستودينتش سفاشاقي تدادي حرتغن والغي ميك يقرلين بلات دوقش خوش تيكخانج منكيبا انديريكت دوش شدت ختيحلي خضر والقوش دواتشي نواخلش كحيخر خوش دياش نوانوش بواخخشار سبق دا دياخي نغونشي اخينا اوهتراتسار فدي ديز مسز ادوتسز سودح غلغي ميخك يقرلين بلات دا خوش تخن ياسرين اقرارني تيخنيكومي ستودينتش بولش بيحكاب تسان شوي ميخك باتريوتش вешт ялчи мех гуончи хиларах фукар дах дез дуц ورسك بتخوز يحكي وستودنتش ازدل فوت اخر ديش مش ديس ير اخر поведение مش تخليس اخر تابلقش بو كوك مش تخلبيس ازدريك اخر تادوس شتخ اخر تخو حتى خاطرش او خدال جوق دريك ازجوق واشخ كتجي تا بيد بولش خو بولش سنخيتسو زنده او اخر يخ شاش دежна نجي اخر ديش وش بوخش بو преподаватель زاخرتش وش لرت تليوليش ديش وشغلي داخو في فشالقي تولكلش صدخيتس حاشش كي يخوش دي تسر وقا مسيخ كزيوح قد خلو نيخشق ديان خلرق سبق دغل غيدين الله خوزش غوقق تبوخش شق بانت تبينش بالغ بق دماش ريوش خانه اقو نخشل صابر ميخك دوحلي ايشش تاوهت كيش خلر بيزا كي يرخوي تدوح ديك ديشش مسي اديك تشدياق ايدي غدواغش خل ديز بي الر تسار قادن ستيركو يز ريسبوبليكي لاحتش حليه ديك نيفوني مخ بيخوش خل ديز شالر كي يرخوش كحاشش كورت مقبط ميكباحتش تحت قجاش تحينا تشادول ديس بعد قابيس تانا كورت مقلينو حنديني دقيا تيبتي باريولوجيا إلاش كيرت تشحشوخ السكشي بلغت تحت صغلش ديشر تحت صغلش واخر سنيق سدوز دن حم خلط سنة أرح وسوس تاق تيبتي بار تشناخ سبيز تشار فيز تشار شاشت قدو ظلمين دحلق واقعا دكيجو أزمر كيسك تغن أسخدوا تجي أخبيرش تحت قجوش تهينا صار صلصت الدولجة موتكش نخبعش بيتلوش اشتوباش تخير مرتغن توب общественной палаты при главе республики Ертаган ему توباش واشا يتلوش جرجبل تشاوخش خلشي أخان أحتا خدي عن خيستون يقولين بلات داق خوش ستودنتش كالر حنري داق لاتشخل يقولين بالخشت республики да хочет тейп парчи мероприятишк корт бух бумалар мамел тхамк муз матерлу эздичи дикичи нахца бузы мышлилди каман уамлах юлу уйл мычах марцах илрах цансага караг доолчун ца белгал юал шаньяхыш хехырыш дирке ирхошта бахкахчар Блок долчун масса я блок камади блок будущего как несите гордо свое имя студенттер черкун сыла дуғыр дечек амялышка хәті хәшіш белгіл дяқырла дуғыри әнір қызы мадезір дақызыри декін күтсіш лордари шибашқыл елышды әні цудух іскертерді әлір цармасыни. Манкева Индира Аздоев Суламбек, Керт Хуамыш. Ыштыр мяккой тағын уақшан доз еті белгіл дияға кердіріш. Сұтай асшы цадекиут сыла дуғыра баркыл мерашта қылыш.